Ya teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sampai di spot sungai ya teman-teman. Kita mulai mancing di spot sungai. Coba nanti dapat apa ya. Itu lokasinya seperti itu. Oke yuk, kita menuju lokasi. Semoga kita bisa strike lewat gitu. Jalannya di sini.
wadaslintang ya teman-teman. Mana spotnya, tapi ikannya nggak tahu pada nggak mau makan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain waktu teman-teman.